Bandi mene hitu ndi akumangochi ndipo nyimbo imene yangotaya manena kuti amalume ndafuna ndikudziwitseni kuti ineyo tu ndapeza mkazi. Koma inu ndata kuti nkhani zake tu ndizachikondi tu
munthu yutu zathuyo akuti wapeza mkazi ndakuyenera kuti awadziwitsa amalume ake monga mwadongosolo sizimafunika kungotolana iyayi koma zikufunika kuyenda mwa ndondomeko yake kupezana kufunsirana kukhala mu relationship mwadziwana kufunsiranani kupita kukafunsira kwa official kuti kumene kweti kenako no iyayi basi amalume ndadziwitsa ayi kuti nakafunsira mbeta kuja zikukhala ngati kukhala ndithu mwambo wa chinkhoso ende iniyo munafunika ndeti konzetsera motani iyayi tipange motani kodi nanga mkaziyo kwawoko zimatani madongosolo onse ziyende monga mmene zinena kuyendera osangoti ayi akuti twali uku khanga tata anakalowa banja uko ayi sizimayenera kutero iyayi pamene poyambirira paja tinamva nyimbo tinaonera nyimbo ya Gang'ombe Band akuti anthufe tiyeni tikondane tizikondana nkhani tutukamba tulero tunisachikondi tizikondana osamasungirana mangawa osamalakwirana osamaphana osamaberana zinthu osamakhala ndi mkwiyo kukwirana kutani koma tizingokondana inde tikondane nkhani yake ndi imeneyoyo nditi pano popitiriza programu yathu ya lero ya zapaphata ya mwezi umene wa February ya mwezi wokondana mwezi wa chikondi ndikufuna kuti ndibweretsenso tinyimbo tina tachikondi tatiye ntione kuti kodi nyimbo zimenezi zikhala ziti ndi ziti. Mambo
ukamuuze Geto abwere ndine Aloni. Nyimbo imene ndimayikonda koopsa. Oyimba Geto kukana kuba band. Ukamuuze Geto abwere ndine Aloni. Komano pamene Aloni amandiseketsera mponena kuti iwe zotuma anthuzi udakali nazo be. Kumatuma tituwita wake wapadera kuti no akakunenera uthenga kuna kuti mkazi ukumfuna kapena zikhale motani. Ma program konzani noka inu mudzadetsa mkazi tu inu. Iyayi ineyo ndimafuna kuti ukamuuze iyeyo, ukamuuze na chilongoyo kuti ndimafuna kuti tikumane, ndiye tikumana bwanji. Ndiye iyeyo no anene. Aloni iyayi tamuvaira ninoka inu mkazi. Mwezi wake tundunowo tuokondana basi. Ma appointment iwo pangani nditu osatuma yena umazatuma munthu kuti naye so amamfoirira so mkaziyo. Etu mapeto akapezeka kuti akajiya zawo inuyo kubasa akuponyani paliponse. Ngati kalekale etu kupakhala kutumidwa kupatsidwa kalata iyayi ukandiperekere kalata ija kumangoyenda nayo nthumba iwe kukumana naye munthu uja ukukamba za iwe basi kalata ija mpakana kunyenyeka mmene uja azizazindikira kuti ndadetsa too late. Pamene isanabwere nyimbo imeneyi ya kukana kuba band imene akunena kuti ukamuuze Geto abwere mnalowanso tu Chawala band. Achawala band atipatsira nyimbo imene akuti ndiwe chiphetsa. Ndiye nthawi yake tu ndino kungofika pa 14 paja ndiye kumakhala tu kuona tu ma social media muyayi awatu alandira ma message kapena mphatso kwa anthu atatu. Iyayi awapezeka kuti afuniridwa mafuno abwino jena Valentine kuchokera kwa anthu 4. Iyayi akuti ukuti amenyana. Iyayi tu kwati aswerana mafoni. Mwezi wake nduno tione zinthu timve zinthu kudablitsa kubampanitsa. Koma guys ayayayaya. Walibe chitu chive chimatisangasa ngati nkhani zachikondi kumachitika zinthu osati masewera. Ndiye awa anyamata chiphetsa jena Achawala akunena nzimayi amene mtsikana amene kuti iwe ndiwe chiphetsa. Chifukwa chani ukumenyanitsa amuna? Iwe ukumenyanitsa amuna chifukwa chani? Ndiye nthawi yake ndino yoti ukonze zinthu zako usamenyanitsenso amuna iyayi. Osati kukhala ndi mwamuna uyu, kukhala ndi mwamuna uyu weka. Kuti zimveke bwanji. Chabwino ndiye pano tione kuti kodi timaliza motani program yathu. Takhani pomwepo.
mari enga mari nina yoanga ye motere ndikuimba kwa Nyamatawa Achisomo Band. Iwo watipatsira nyimbo zawo ziwiri. Ina ijamati ine ndikamati ndinaye wanga ndimanena iweyo. Sikuti sapali wina inetu ndikakhala naye ndikamati ndikulingalira za chikondi kapena mumtima mwangamu ndikungumva kunong'onera nkhani ya chikondi munthu wake ndiwe basi palibenso wina. Sikuti uzikhaso ndi nkhawa ine iliyonse kuti yayi koma anachilongowa ineyo iyaya kundinamiza ndiweyo basi. You are the only one. Iyetu akutero. Ndiye inaye akunena kuti kusilira ine mkazi uyoyo akamabwera apo kapena akamapita uko kumaona kuti apatu pali dzuwa kuli kukongola nkani yake ndiye chikondi yokhayo kunyadirana kusilirana kuyamikirana kuti uyu adabadwa bwino chifukwa chokuti ukumukonda ukumufira etu mwezi wake nduti mwezi wake ndono oyamikirana okondana omvetsana kukoma omvetsana sugar etu ndiye ine ndinati ndikupatseni program imene iya zapaphata ya chikondi ya mwezi wa February. Mwezi onse uno nkhani yake tikhala tukamba imene iyi yokondanayi basi osati tsiku limodzi pa 14 poka koma tsiku ndi tsiku tikhala tukamba nkhani ya kukondana etu. Ndiye ineyo ndikufuneni zabwino zonse mwezi umene wa chikondi. Kwa inu amene simunapeze pezani. Kwa inu amene mukusakasaka sakani ndithu zabwino zonse. Kwa inu amene muli nawo okondedwa anu akondeni ndi mtima wonse. Kwa inu amene muli pa nthawi yokuti ayi zasokonekera mwayambana mwezi uno ndi okonzawo tochita mende osati kumakhalaso kumakwirana matsinya okhaokha lankhulanani mwezi okha uno mukondane basi. Ukangotha mwezi uno pitirizanizani akuti anachilongo mukulankhula bwanji anthu tachita likonsalo muno bwino ndeti yambeso kudananso kuyang'anizanaso kunduku iyayi osamapanga choncho. Ndiye kufikira tsiku lina nthawi ngati yomwe ija tsiku ngati la lero mudzakhalenso pomwepo mudzaone mudzadikirire mwachidwi kuti kodi anachilongo abwera ndi zotani. Ineyo ndimakukondani ndipo inuyo nonse ndinu ma Valentine anga. I love you. Bye bye. Mwaha.